Nā, i tae atu ngā kaiwhakaari o te whare whakaari o Te Pou ki waho atu i ngā whare o ngā kaumātua me ngā whānau whakaraerae i te rā nei. Mei kore ake e harikoa o tātou pakeke me o tātou whānau i tā rātou whakangahau. Hei tā Te Rauhiringa Brown he kaupapa tēnei e matakuikui anō ai te wairua me te kore takahi i ngā whakaritenga mō te noho miru me te noho tawhiti i ētahi atu tāngata. He reo wainene, he reo hātakēhi. Hai whakangahau i ngā hapori mōrearea e noho rāhui tonu ana. After being locked down for so long, Mum and I, we've been locked down since right the beginning, probably only been out about three times out of our, out on, you know, to do a bit of shopping, but having this today, refreshing. Koia nei he ahurei ki te whare ātea o ngā kāinga maha o kui mā o koro mā o roto i a Tāmaki Makaurau. Oh, tino pai rawa. Amazing, really feel humble that you guys came and shared your, your mahi with us, it just made our day too much. Really thankful that yous came and shared in our first, the first front yard performance. Mum and Dad have diligently stayed locked down and all us tamariki have been running around for them, so to have something uplifting like this has been really, really awesome. No, really excited for and happy for Mum and Dad. He mea tautoko tēnei kaupapa nā Te Whare Tapere o Te Pou, haunga rā i ngā mahi whakangahau, hei tā Tuakoi Bentham. He kaupapa hoki tēnei kia āhei ai ēnei kaiwhakaari o Te Whare Tapere ki te hoki ki te mahi. Ā, roa te wā e noho rāhui ana ngā kuia kaumātua ki ō rātou whare, ā, heoi he, he māngari i tākoha mai e te pou tēnei wheako mō mātou ngā kaiwhakaari ki te whakatūria, ki te, ki te hoatu i ngā hari, i ngā koa, i ngā kaupapa whakangahau. Ā, hei tā Bentham, mēnā e hia ana kia haere mai te ahurei nei ki tō kāinga, me hono ki tā rātou whārangi pukamata mō ngā pitopito kōrero, otirā, he kaupapa utu kore. Ā, hei tā Nanny Arapera, he koanga ngākau tēnei momo ki a ia. Absolutely marvellous, I thoroughly enjoyed it, it's uplifting. 2 metres. Mārakerake te kitea kua nanea te wairua, ko mihi e rere ana. Thank you very very much and I and I, I think that everywhere that you go with this it's going to be standing ovations. Arā te kōrero, he taonga te kaumātua. Te Rauhiringa Brown, Te Karere.